Paithago Mokol Ananya Debbarma thangai malaikha Kanchanpati Tripura nokhobui boni nukhungni borok bai salkisa swkakno Karbook Press Club ni adong rok Mokol Kanchanpati Tripura ni koktmano rogui lukurokni bwskango tubui phaimani Mokol Kanchanpati Tripura bo charaifron chimin mokol nugyang mani ya Class 5 pori tongman jorao lekha pore tuise boni mokol asomsan nugyang mani Kisa nugu ta bo kisa flik nugui tongo ke omo bin boto জন্মগতনি হইতে নুগিয়া আং bo জন্মগতনি হইতে নুগিয়া আং bo ani o chosma khuluka hanke kun phan nugia do ora flik phalak ge ang ani mo chosma use khaiya kui ang joto nugu do ngai sem bini bo tak doctor bono kaham kai phunugoi sem bini operation sinangla ang bo kun phan nugia chosma khuluka ang kai chosma thupai se ang nugu pura kun phan nugia ani pura -40 ningja last ta ni mo omoni select tai komia nge ang bo bono phuk khayo bono doctor phnuka hanke bo pura nuk manaita ngang tini ang Ananya Debbarma tini nongno kogri klango nini sajuk no pura mokol nugri rinai ang kogri udo neng ang bai je kono jogajog khanya hanke dara bike tongo bono singi o masu to tenglang do o angne business khaibula kisa number kalai thani klangna nangya je kono kai dara si ang ba malay ya hai nomor nangya dara no jo tong punai ge ngko obosoro je prus সময় মান মানে ও মাস হংকাই তেই ফুনুং মাংলা সময় করি হাইনাই মাস 10 তারিখ রগলাই মা পড়ে কোন ডাক্তার আং নিজে ফুনুং নাই বনো Karbook Press Club ni chaito mumbai tini Mokol Ananya or tini sopaikha sing kokton bisinti sin saiman kha Mokol Kanchanpati Tripura bo sraipron simenia bo jepro class 5 pori tongpro lekha porimang se bo boni mokol hamyang mani koktmano Karbook Press Club jepro highlight khlaikha kino chini Mokol bo pelai krinu khuni borong no phiaba taw chest taw kaisa level sopaikha bo ni kaisa bukha tongo krinu kaisa chubanani belai welcome khlayo on behalf of Karbook Press Club jotono no especially chini Mokol no bopte khlai chini koktun manmani logi no salsa salini bisingo no bo agogoi phaika Mokol Ananya Debbarma tini Ananya nakade Mokol Kanchanpati Tripura lai thanai boni jepro age 12 year tongpro no bo mokol nugya poripro bo mokol nugya angkha sengkhana kha tabo boni bisi nuji 20 years kakha bebage 8 bosor kakha bo ta mokol nugya mani rang pucha kriba buma bo kriba jora bo doctor phnugi manliya leiteng kha thingno tongo phiaba jora tongkho angwan chugo seng tabo Mokol Ananya Debbarma Karbook Press Club nakhangke teibo lukurok tumung no teibo subasur nai tongkhang ke seng teibo most welcome khainai Mokol Ananya Tripura agai Mokol Kanchanpati Tripura no chubachuk khainai ni bagai boni tabuk to waisa bai mokol test khlaimani bai boni bo jaga mokol dusnai ukok to sungke bo saimania komse kom wai nei wai thangbai research sung test khala nai ke abo it may be maso waisa phanangi mano sapta waisa phanangi mano gawani traveling ni expenditure ok tongi tongo Mokol Ananya bo khoroksa no khuni hiksiba bobo busaini kokhnana nango bebak kokno bobo rufano no khongo jongjal phaya tei lukurong no bangko phinai Mokol Ananya no chobana ni bagi jate chini Mokol Kanchanpati Tripura no boni Mokol Operation engi moji nukthung no yathung try chung waisa jora chung khaine leinai naileyana waisa jora operation khlai aboni yagolo kisisa phano 10% 20% 30% 50% 80% phan nukthung aboni yagolo to health tongo tabo sampai thuna 50% nugia Mokol chini Mokol Ananya bo taw chosma thubini ma tongo ani family of tai tongo nke chosma thubi phano at least borok sini drop jora phano de chung tuneri mana no manlai no abono chung kisa sai to like hey balai khana hamnai on behalf of Karbook Press Club te Mokol haino haite bisa hambai marnai chini Karbook Press Club ni o kok no rugai bosno subamani bisingtei
asujara pai shop pai kha abo belai khana hambai te lukurung mutai sa haino hai suba phainan bagai haino hai khabai khubai ko bina on behalf of Karbook Press Club jotorang hambai